Mulai ate matutu di Tuhan, mulai ate manang dihita saluhna. Di sonro do hami tutu akka boru ni hamu saluhna hula-hula nami. Naingok do hamu hapengat di hami. Di bandai do kamu. Jadi hamu saluhna hula-hula nami terlumbobi ma pinopper ni amatan nasarumatuam. Di sok kami rodo hami siap boru ni tuat di bangarna. Nadohot do hami marsitaono di parlaoni. Pahupu siap boru lo isi. Di parlaoni bapak ni baon. Jepos dorohan nami di hamuna saluhuna geleng amat tahun ikon ulima jala denggan taruhot nonotan non amat tahun dengan peradianan persatokinani molo di part modengina tua-tua nina siap puri do berengon alai mereng rupani jol mas ya jolo jepos dorohaku di sude pinopar ni amata opung jumaon sisa daroha dohamu sisa datahi jerak martamia kita tutuhan bagak do tutu cuaca yang dilihat tuhata mulia tema di mana jadi songoni masih kami boru ni tuat di bangarna mulia tema di luluan marhabok ni roha iso jong do tutuhai pamurumu tuat di bangarna boru bere do ibebere nunga di sudah sikop molo tumpe so iso sikop nong di somme kamang nong di somme kedo marhiteo sidonon nami tu keluarga besar Silitonga bawahon ada tutu marhabok ni roha jalau takas nunga sarmatua amang nata baru badapon onna mana tibo tingkatan ni halak batak di hamu pidok parna jala marhideon hidok halak Kristen perhidiat doha mateon madaboton surgo hasonangani jadi opos roha nabi di keluarga besar nong siap do menerima kiadanon jala denggad di pudion ni akarya kalekuade haka pariwaku jadi songonima hai betong neng Roma hai mano bahamu aka sudah hamu hula-hula nami amang pat de nami bebet lang kali jadi neng Roma hai mana poton hula-hula nami laus padomu ma godang sobah godang liat asa rohami nalau ma noba hula-hula nami songoni ma atur hamu pat de nami ijolo mana patu ijolo Amamai me jolo, amamai. Oido. Urang gabi na jolo. Sanon. Oido. Dari depan ini ya. Ala tempaton hurang do mengijiton alai di budi adong do kami tenda leka kursina adong do dala jasa pingon dan adong do si pintu terbangna ala dalang bukit dalam itu tumota adong do tempat di belakang dan nama ngorusangannya urajane ulah-ulah nami saluta do kau dala saluta Tuduh las ni rohana sida marsobat tu adupan nami naik peneng borhat mahami marmeme ya kaya nakon nami on bam musik na dia si bulbulo ni bebet lang kali
Ido. Hijolo. Ya. Unang batu na tulang mi, soy sasa ho. Hey, tanam muro tulang mi ulos mi. Down. Dia eksi bulbuloni utasia nom mudoni isi ramanania sisi amangarajai dihaldo borunai borulo bian nauri Yugitar saudara pui isuana sohalau sari Raja nasian bakar Raja di bangsa Bataki Raja naman salai Mulan tuna punasai Tonanai ikon ingat dirohai idana tinadikona kayu tona didoknai irahe Urdotan daging nih, urdotan. Di haul mah borunai boru lobian nauri bugi tarbudaro pui isuana sohalau sani Raja nasian bakar Raja ni bangso Bataki Raja namar salai bulak punasai ikoda ton adai ikon ingat dirohai itana tinadikon ayu tonna dirohai air mahal Tadadai nang jana kondisi ala gundi Pinuka na parcolo dai nang iutondi na patudi Ingot nabi kaniyo putai Ingot Unak malupa hidari sira Allah tayo na mana masa di tikio Unang mazalakan dua mana masa di tikio Unang taberengi jala unang parohaoni asa totong denggan kita sudah itu joloanon bangsa Bataki bangsa natar baritai itu macai tabodoi di paradatoni padat pardo aku elek musemar borui sopa hula imadalihan natolui padat pardo aku elek musemar borui sopa hula imadalihan natolui ira ya hai iya dua mana masa di tikio unang taberengi jala unang
sonatar baritai Tung macai tabudoi di paradatoni Manat mardong tubuh elek musai marborui Samba mardula hula imadalian na tolui Manat mardong tubuh elek marborui Samba mardula hula imadalian na tolui Yeah. Horas. Jadi Tony pe nabui rohami manopa-nopa hamu diak kalai nami iboto nami naburu nami ang buru nami lasma rohamu ima di parsa rumah tuan ina tua tuan ope molotung adong dope si pangido muna dinanaing marhusip-pusip bahamu ma ba hulek kami tikit tu amu Jadi songoni do mang. Allah Molo hingot tami do pada masangul nia tua tuan. Adong doradi husipot ka pameron na. Allah Jauh jolo sukuma inong namion ate inong jalo taro gudang husip pusipi alana huingo adok kiadi jadi konda tuon isaping nai asabere kamu mengekat tung jasnai do mari nami katung jasne di ipasahat alana malu akka pameruon hira-hira mas marra 2,5 kilo jadi songoni ma dihamu hula-hula nami Gawi, gawi. aku ni onak kay nong namion neng marhusit do na tuon Allah abang pade nami neng marhusit ma tutuhami do na tuon sabe kamu magodak kusipi-sipi asalah hutar tarok kami. Oke, seberang sini dulu, seberang sini. Biar jangan sangkut orang itu. Iya, kali. Sini dulu kalian. Bukan monitor, sebelah sini dulu kalian. Iya. Boa-boa, sanda tua-tua di huga. Adong no tempat di belakang. Asa boy istirahat, may do kagiliran. Bolo boy dalanon. Ino husipot dia Alala udah no sanon doro. Di son udah kanok kursi. Dari kamu dari Udah mana? sanon doro. Di bagi doro komos. Tak boy kursi son. Sanon doro paron udah. Udah ya kerombongan. Adong no di belakang. Iya iya Nama antisipasi kereta. Komandan Reguna. Ipangino si kereta dan 2 pintu. Para apa? Belum. Kita harus kerja ke doa. Aman kereta terkendali 2 mobil. Kolase. Lengkap do kursi di belakang, lengkap. Do taratak, lengkap. Alani situasi do dalam notang boy tutup. Jadi molope di belakang damak kurangi sangat niat karajai. Dalam siasa pingon, beteng Italia Iron. Arong do gerbang di si, arong do gerbang ngisi. Sa beteng Italia Iron mardalan, arong do gerbang ngisi. Sipon. Hino, Husip, ini ada main. Singat. Buarin na. Jadi songoni mamang raja hula-hula nami molo hasatani rap mangidu maida upasatay matu hamu hula-hula nami songoni Ngalas. mana bu tarbek kami Ngalas berohamu. nungabe mong Hah? Dangal kong benasukot. Nama. Jadi mau lihat mak. Nunga di patuduh kamu be. Songon las ni rohamuna na marna tua tuai. Dihusipok kamu anggiat gabe akan nataula. Hipasi-pasi tadi hacol maon. Tir-tir nang akapacarian. Imarana ni husip pemuna tuna tua tuon.
Anggia madiolo de batai dihita saluhna na tininggal honna. Ope mak permusin nami. Alanung ngasih kop buat tami tuan ulonon. Asa tinahum wal tio winatu panuhatan. Baik damang ma si tio los padom mematu hasahatan. Tolu halida